esimene osa paigutamisest on flex. Kunagi kui flexi veel ei olnud, siis tuli elemendid ujuma panna ja kasutada margineid ja paddinguid ja mõõta kauguseid vasakult ja paremalt ja ülevalt alt, et me saaksime näiteks menüü elemendid korralikult paika. Aga alates HTML versioonist number 5 on olemas selline asi nagu flex. Ja flexi puhul brauser arvutab ise kaugused. Eks esimene näide siin on 2 ristpilikut ja 2 klotsi. Siin ei ole midagi muud vaja teha olnud. Järgmine näide on veidi keerulisem. Siin on suurema klotsi sees 6 väiksemat klotsi 2 tulbas. Konteinerile on öeldud task display flex ja nüüd on kasutatud lisaatribuuti flex flow. Flex flow'ga me määrame ära, millises suunas kulgeb see paigutamine. Row tähendab, et rõhtses suunas ja column tähendab, et püstises suunas. Praegu siis öeldakse, et rõhtses suunas. Ja siin on veel üks lisaatribuut, justify content. Justify content mõjub mööda põhitelge. Me ütlesime, et põhitelg on row, siis justify content mõjubki row suunas. Justify contentile saame erinevaid väärtuseid anda. Selle järgi paigutatakse sisemised elemendid, sisemised klotsi tüüpi või ploki tüüpi elemendid. Selles näites öeldakse space around. Space around tähendab seda, et igale sisemisele klotsile ta paneb võrdse vahe vasakule ja paremale. No praegu siin need on 2 tulbas, tähendab iga alumise klotsi laius on parasjagu selline, et siia 3 klotsi ei mahukski, siis need 2 klotsi, mis ühele reale mahuvad, need ta paigutab niimoodi, et ise mõõdab ära, et kaugused vasakult ja paremalt oleksid võrdsed. Ja kui me tahaksime, et see muutuks teises suunas või teises suunas ka oleks paigutus kuidagi, siis me kasutame property't align item. 3. näide on nagu kuidas ütleme nüüd saab teha, aga need müüelemendid on samamoodi kõik klotsid. Taas põhitelg on row ja nüüd on justify content'i väärtus flex end, kõik klotsid pannakse siia lõppu. Kui see ära võtta, siis vaikeväärtus on flex start, ehk siis algusest peale, vasakult paremale. Ehk me nägime nüüd space around'i, nägime flex end'i ja siia on võimalik panna ka space between. Space between tähendab seda, et ta nihutab kõik need sisemised klotsid äärde välja ja paneb võrdsed vahed nende vahele. See lilla või? Mul on sinine. Selle otsesel flexi all home'ist osakul, jah? See on padding. Vaatan, kus ma nüüd UL-il on ta vaikimise padding, saame sellega välja lülitada. Padding 0 ei ole. 4. näide on selline, millest mina ka ei ole aru saanud, aga võib-olla teie saate. Kus ta meil siin on? Siin on header, article, 2 side'i ja footer. Välimisele on öeldud, et põhitelg on row. Midagi muud ei ole siin öeldud. Ei mingit justify content'it ega ei mingit line items. Ja mis siin sees? Header. Headerile on öeldud flex, mille väärtus on 1 ja 100%. Siin on need 1 ja 100% on kaalud laiuste suhtes. Kui sa aru saad, mida need kaalud täpselt tähendavad, ehk siis ütle mulle ka, mina veel ei ole aru saanud seda. Siis article, siin on öeldud kaaludeks 3, 1 ja 0. Võib-olla siis see, et see sisemine võtab nagu 3 osa
see 1 ja 0 on, ma ei tea, aga order 2 paigutab selle teisena siia reale. Siis asside'i order on 1, ta paigutab selle esimesena, sellest orderist ma veel saan aru. Ja teine aside, siis order on 3. Ja siis on veel footer, see alumine osa siin, order 4. Selle paigutab viimasena 4. Aga võib-olla need on hoopis alates 0-st, mis tähendab, et see on siis viimane, esimesele pole orderit pandud, see on vaikimisi 0. Ma ei tea. Järgmine osa on ujutamine. Siin on keegi, kes ei ole basseinis kunagi ujunud. Seal on need rajad, mis on omavahel eraldatud, kuidas me nimetame neid, nööridega. Ja meil on võimalik igale elemendile tekitada oma basseini rida või oma flow. Nüüd esimene kast, see hall kast siin, see on vasakul, sellele on öeldud float left. See tähendab, et see kast on pandud sellisesse flow'sse nagu left. Kui me siia kasti järele paneksime teisi kaste, millel on samuti float left, siis nad on kõik ühel basseini rajal. Nii palju, kui sinna ritta neid mahub. Kui rida saab täis, siis minnakse järgmisele reale. Kui me seda float'i üldse ei paneks siia, siis paigutatakse kõik kastid üksteise alla. Aga kuna float on siin määratud, siis paigutatakse need üksteise kõrvale alates vasakult. Ja kõik muu, mis ei ole ploki element, näiteks tekst siin, või ta võib olla ploki element, siis ta ujub teiselt poolt mööda, antud juhul paremalt poolt sellest mööda. Järgmises näites on kasutatud float right. Siin on öeldud, et tema on sellises flow's nagu right, hakkab paremalt vasakule minema. Niiga kui rida saab täis, siis järgmisse. Me saame neid ka kombineerida, et korraga on miski vasakul ja miski paremal. Ühed hakkab vasakult pihta, teised hakkab paremalt pihta. Ja kuni siis jõuavad keskel kokku, siis minnakse järgmisele reale. Vaikimisi float on static. Järgmises näites on see suurem salm pandud sellisesse flow'sse nagu left. Järgmine on pandud flow'sse right. Ta läheb järgmisele reale, kuna see left on nii suur, et siia see right ei mahuks lihtsalt ära. Ja siin on veel siis kolmas, millel on öeldud clear left. See tähendab seda, et ta paneb ennast selle viimase kasti taha järgmisele reale, mis on vastavas flow's, antud juhul leftis. Siin see left lõpeb ära ja ta paneb ennast sinna järgmisele reale, mitte siia otsa. Nüüd on meil kaks kasti siin, kõrvuti jällegi. Ainult selle vahega, et see vasakpoolsem on nüüd kitsam ja lühem. Ta on vasakpoolses flow's. Parempoolne on parempoolses flow's. Ja nende all on selline kast, millele öeldakse, et ta cleariks nüüd ära parempoolse flow. Kui me cleariksime ainult vasakpoolse, siis see kast läheks siia, sest et vasakpoolne left flow lõpeb siin ära, aga parempoolne ehk siis float right lõpeb siin ära ja sellepärast ta paneb selle siia, kuna tal on clear right. Ja kui see clear eemaldada, siis ta paneb ennast staatiliselt ja püüab kõikidest teistest mööda ujuda. Nii, siin on nüüd float left, järgmine float right ja see kolmas on nüüd clear left. Siin left lõppes ära ja paigutab ennast otse siia alla. Ja viimane osa paigutuse osas on, kuidas määrata kauguseid vasakult, ülevalt ja ka sügavust, ehk siis vaataja poolt. Esimene kast on paigutatud staatiliselt, tal pole siin positioning ega midagi määratud. Aga
järgmisele on näidud position relative. Relative siis eelmisest kastist. On öeldud, et ta oleks ülevalt ja vasakult pool remmi eemal. Tumedama kollasega me näeme marginit, aga me näeme ka, et ta on nihkes võrreldes selle esimese punase klotsiga. Pool remmi on seda siis nihutatud kõrvale, ülevalt ja alt. Kui see position ära võtta, siis see ei mõju. Left, top ja Z-index mõjuvad ainult siis, kui position on kasutuses. Järgmine on samamoodi nagu eelmine. Mõlemad on siis position relative. Ja mõlemad on mitte paremalt vasakult ja ülevalt pool remmi. Mitte siis eelnevast elemendist, vaid viimasest teistmoodi positioningiga elemendist. Kuna see on position static, vaikimisi ilma selleta, siis sellest alates nihutatakse. Siin on veel üks. Sellel ei ole mitte midagi öeldud, mitte ühtegi positioningi, seega ta paigutatakse staatiliselt nagu ka see esimene. Ja mis siin veel räägitakse, vasak kaugus sulandab ühte eelneva kasti parem kaugusega. Ja kus oli see esimene? Ja. Et kui siin kõrval oleks veel üks kast, siis see vasak ja parem läheksid samaks. Ei oleks topelt. Siis need hallid kastid. See on üks suurem kast, mille sees on teised väiksemad kastid. Suuremale kastil on öeldud position absolute. Kui see absolute maha võtta, siis paigutub staatiliselt sinna, kus ta peaks loogiliselt olema järjekorras. Aga siin on öeldud, et ta oleks paremalt 0 piksli kaugusel, seega ta läheb see paremasse äärde. Ja selle sees on 3 väiksemat klotsi, millest esimesele määratud positioningis on siis staatiline. Teisele on öeldud, siin on need hoopis. Teisele on öeldud, et ta oleks ka absoluutselt positsioneeritud, antud juhul vasakult ja ülevalt pool remmi. Seega ta on nüüd selle võrreldes sellest eelmise vasakpoolsest õigemini nüüd mõjub sellele ei viimasest absoluutselt positsioneeritud ehk siis konteinerist selle vasakust servast on ta nüüd pool vasakult ja pool ülevalt. Ja teine, sellele ei ole ka mitte midagi pandud, ta on staatiline ja float left, seega ta paneb ennast selle esimese kõrvale samasse flow'sse, kuna see oli ka float left. Kuigi see järgmine on ka float left, aga tal on öeldud position. Ja siin on veel üks kast, mis on siin vasakul. Näeme, et kui me kerime lehte üles või alla, siis see vasakune kast vasakul all jääb paigal. See on saavutatud niimoodi, et positioni väärtuseks on öeldud fixed. Kui fixed ära võtta, ta paigutab ennast sinna, kus ta loogiliselt oleks. Ja kui on fixed, siis ta on paigal nendes kohtades, mis me oleme öelnud vasakult 0 ja alt 0. Ja all on veel viited, mille kohta saab ise lugeda flexi kohta, ujutamise kohta ja paigutamise kohta, positioningi kohta. Ja nüüd on võimalik teha ülesanne slaidil 15. Esimese puhul siis vaja kasutada position fixed ja teise puhul kasutada ka veel sellist asja nagu Z-index on siis selline asi. Nagu siin on see kollane rohelise ees, ta katab selle ära. Need on erinevate kihtidena.
nüüd fikseerin aja, paarkümmend minutit hiljem.